שלום עליכם מורי ורבותי, welcome to episode six פון א איד אין די West. היינטיגע episode קומט פון, was inspired פון וואס איז געווען אויף די general chat. נישט יעדער איז אויף די general chat, so איך גיי ענק נאר איבערגעבן וואס איז פארגעגאנגען. ס'איז געווען א big demand צו הערן וועגן נחמן לעפקאוויטש'ס מעשה פון ארויסמופן. So ס'איז אביסל not די typical episode פון רעדן פון א נושא וועגן ארויסמופן, but rather הערן מער אזוי ווי א מעשה פון איינער וואס האט עס געטון, און אונז גייען אים אינטערוויוען. מערצעשעם אונז גייען ממשיך זיין מיט אונזערע episodes, און episode 7 מערצעשעם איז גייט זיין די topic how to get your spouse on board מערצעשעם. Okay, לאמיר גיין טרעפן ר' נחמן. שלום עליכם ר' נחמן, שוין זאג פאר די צוהערערס, ערשטענס וויאזוי הייסט א איד און פון ווי קומט א איד? עליכם השלום. So א גוטן יעדער איינער, איך הייס נחמן לעפקאוויטש און איך קום פון מאנסי ניו יארק. מאנסי ניו יארק, כ'האב געהערט ס'איז דא א ישוב וואס בויט זיך דארטן. יא יא יא, כ'מיין עס איז ארבעט זיך זייער גוט אויס, ס'וואוינען שוין דארטן באלד אפאר הונדערט משפחות מיין איך. אפאר הונדערט, גאנץ גוט. יעצט וויאזוי איז געווען, how was life אין מאנסי פאר דיך? So life was very nice, איך בין אויפגעוואקסן דארטן, איך האב געוואוינט דארטן רוב יארן, but things changed, ס'איז דא בעיקר דריי זאכן וואס האט מיך געשטערט דארטן, number one, עס איז געווארן א busy city, די פלאץ איז נישט אויסגעשטעלט צו זיין א city, but ס'איז געווארן זייער א busy פלאץ, אסאך טרעפיק, מ'קען נישט אנקומען פון איין פלאץ צו די אנדערע. די צווייטע זאך איז affordability, איך האב אלעמאל געוואוסט איך וויל האבן מיין private הויז, מיין backyard, די רואיגקייט מיינע קינדער זאלן קענען ארויסגיין שפילן אין די backyard, און איך האב געוואוסט אז דאס קען איך נישט באקומען דארטן, הייזער זענען געווארן buildings, מען וואוינט דארט אין די פערדע שטאק אין עפעס א לאך, מען איז lucky אויב מען האט א porch און מען קען שמעקן אביסל די לופט, און backyards זענען געווארן parking lots, קינדער שפילן צווישן cars אנשטאט צווישן ביימער, it's dangerous. די דריטע זאך איז די וועטער. Let's say אז איך קען מיך afford ן די מיליאן 2 מיליאן דאלער צו קויפן א שיינע הויז מיט א backyard, מען קען עס נישט enjoy ען אין די ווינטער ווייל עס איז נישטא שניי, מען קען עס נישט enjoy ען אין די זומער ווייל מען שוויצט אוועק. ס'איז דא spring, fall, very nice. Wow. So זאג פאר די צוהערערס, וואס איז געווען די solution? וואס האסטו געטון וועגן די דריי issues? So איך האב ארויסגעקוקט צו נייע communities וואס עפענען זיך, און איך האב געפיקט אריזאנא. דו וואוינסט אין קאסא גראנדע אריזאנא? איך האב געמופט צו קאסא גראנדע אריזאנא. Nice to meet you. I picked up myself and I did it. Okay, כל הכבוד. And how is it working out compared to מאנסי? So first of all, ס'איז זייער א שיינע city, ס'וואוינען דא מיין איך 80,000 מענטשן, but ס'איז זייער א רואיגע פלאץ, ס'איז אויסגעשטעלט זייער גוט, ס'איז דא shopping, ס'איז דא אלעס, but ס'איז זייער א רואיגע פלאץ, די מענטשן זענען רואיג, nice און polite, it's amazing. Number two, affordability, so איך האב געקויפט א הויז, כ'האב אראפגעלייגט 15,000 דאלער out of pocket, און כ'האב ארויסגעוואקט מיט א שליסל צו מיין הויז. און נישט נאר דאס, מיין monthly payments איז ווייניגער ווי פון צאלט rent אין מאנסי. Wow. און נאך וועגן די וועטער, so דא אין אריזאנא איז כמעט די גאנצע יאר beautiful וועטערס צו פארברענגען אינדרויסן. Wow, unbelievable, unbelievable. זייער powerful. ס'איז זיכער דא מענטשן וואס קענען relate ן צו דעם. יעצט, וואס וואלט געווען איין message וואס דו האסט פאר די צוהערערס פון איינער וואס האט קומט פון ניו יארק און ארויסגעמופט צו איינע פון די נייע אידישע communities, וואס וואלט געווען איין message פאר די צוהערערס? So איך האב א message פאר דיך. איך ווייס אז ס'איז זייער א שווערע move צו זיך אויפפיקן פון א פלאץ ווי מ'איז צוגעוואוינט צו זיין צו א פלאץ ווי ס'איז out of town. But לאמיך דיך זאגן אזוי, דו גייסט קיינמאל נישט חרטה האבן פארן טון די move און עס אויסטרייען. But ס'גייט דיך אייביג באדערן, דו וועסט אלעמאל חרטה האבן, פארוואס האב איך עס נישט געטרייט, why didn't I do it, just pick yourself up and do what you think is right to do. Wow! Amazing! You're inspiring me.